وحمده والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Esame Şerha Minhac-ı Mahalli bahsa talaqı ta'liqa talaq. Welew qale mêrik got ji jinikê re ente taliqun selasen illa en yeşâe Zeydun talqek. Tu sê talaqa berdabî îla ku Zeyd talaqê hez bike tu neberdayî. Û feşâe talqeten. Mêrik got wela talaqê hez dike. Wê gavê çi ye lem tutallaq jinik nayê berdan. Çima? Nazaran ilel me'na tutal me'nayê ber. Amin nazaran ila ennel me'na. Nazaran ila ennel me'na me'na wî ava illa en yeşâeha. Eger illa en yeşâeha. Me'na ewa çê dibe? Tutallaqînî asla. Tu mêrik talaqî bixwaze tu qet neberdayî. Me'na ji kusa ye. Na. Nazaran amin ewa ye. Nazaran ila ennel me'na illa en yeşâeha fela tutlaqu asla. Fela tutallaqu. Fela tutallaqînî asla. Ey a te yê û nûn jî heye amitina. Am yê heye. Mele. Yê jî heye nûn jî heye. Ê ka xîtab dike lem tutallaq ê lem tutallaq belê ez zanim lem tutallaq. Em tê talîqun dibê. Mele. Em tê talîqun selasen illa en yeşâe Zeydun talqeten. Ku Zeyd talaqî bixwaze tu neberdayî bî yanî tu ji binî neberdayî bî. Wê mane. Ê tamam. Tam tê Ew jî fehm. dibê kî Mele mele. Feşâe talqeten lem tutallaq nayê talaqkirinê nazane ila ennel me'na illa en yeşâeha ku Zeyd talqetê bixwaze fela tutallaqînî asla tu ji binî neberdayî. Mele. Taban lew qale illa en yedxule Zeydun eddare fedexeleha. Bi tu sê talaqa berdayî bî îlla ku Zeyd keve here hundur tu neberdayî. Û Zeydî çû hundur dê me nayê. Mele. Ve qîle yeqe'u talqetun talaq tê berdan nazaren îla ennel me'na îlla en yeşâe talqeten îla ku Zeyd talaqî bixwaze dê me ew berdayî be, talaqî berdayî be. Fela yuzadu aleyha ser talqetê nayê. Qîle ye, qîle newsa ye. Mele. Welew elleqe zewcu et-talaqa bi fi'lihi kirina xwe. Ke en elleqehu bi duxûlid darî ku ez bême malê tu berdayî. Mele. Kerme hundir tu berdayî. Mele. Fefe'alel muelleqe bihi nasiyen lit-te'lîq. Ji bîr dike. Yanî ji bîr kir ku gotiye ku ez herim malê jinik tu berda, herim hundir tu berdayî bî. Mele. Xwe çû hundir ji bîr kirî bû. Tamam. Ew zakîren lehu di bîrî wî de bû hema mukrehen bi zorî wî kirine hundir. Du heba sê heba hinkî rakine milî hinkî rakine destî bi zorê kaşê hundir kirin. Ew tayi'en cahilen bi ennehu'l muallaqu aleyhi. Tamam kêfa xwe çi ye hundir? Ama muallaqu aleyhi ku ew hundir e ji bîr kiriye. Nizane. Tamam. Ha. Lem tutallaq fil asl nayê berdan. Çima? Li hedîsî Îbnî Mace we xeyrîhî xeyrî Îbnî Mace gotiye hedîsan ev e, Innallâhe subhânehu ve teâlâ weda'a an ummetî weda'a el-xete'e wen-nisyâne we mâ ustukrihû aleyhî. Mele. Xaliq daniye ji ummeta min gunahê xeteyê we ya kirina yanişî cezakirina ser kirina bi yanişî. Bele. Û we nisyane ji bîrkirin. Yani mesela olabilir ki însan kî xwe ji bîr bike û wexta li mêjê lê çû haya wî ku ji bîr dibê qey wî kiriye a bi vê ji bîrkirinê gunehkar nabe. We ma ustukrîu aleyhî tiştê ku lê têne têra pên lên zorlamişkirinê ew jî ne. Ey la yuaxiduhum Xweda wan muaxize nake yanî ummeta min bî zalîke bi xete û nisyan û bi îstikrahê. Belê. Wesanî qewlê didiya tutellaqu jinik tê berdan lî wucûdil muellaqî bîhî. Çimkî tiştê ku gotiye ku ewha bibe di berdayîbî û ewhabûn çi ye? Weleyse nisyanu ve nehwuhu nisyan nehwê nisyanê ku îstikra bû û xeta bû ewana dafi'an lilwuqu'i def'a ku waqi'bûnê nakin. Yanî tê berdanê ev ya qîle ye, qîle jî ku îtîbar pê nayê kirinê. Çimkî muxalifê zahirê hedîsa Resûlê Xwedê ye. Mele. Welew ew elleqe talaqa bi fi'li ğeyrihi mimmen la yubalî bi te'lîqî. Mele. Yanî eger ku balamiş bike talaq bi kirina yekî ku ew jî yanî te balamişê fêla wî vekiriye tu mûra wî de tibî. Erê. Yanî tu eziyetê dibînî, zorê dibînî, zehmetê dibînî yanî tu ji bûna wî ne di mûra te de ye. Aha. Bi fêlî xeyrî men la mimen yubalî bi te'lîqî, yubalî bi te'lîqî bû. Yani bi te'lîqa wî ew dike. Mimen yubalî bi te'lîqî, tu önemê didî te'lîqa wî. Yani ew meriv önemê dide te'lîqa te. Te balamişê te'lîqa wî ve kiriye, ew jî te'lîqa te re önem dê dide vî meriva ê min e, dostê min e, merivê min e, eqrbayê min e. Gune ye bira vî sonda wî ew gune be, yanî sonda wî neşkê gune ye. Tamam. Fela yuxalîfuhu fîhî, muxalifetê nake di vê te'lîqê de. Mêrik re fîhî di vê te'lîqê de, çima lî sedaqetîn ew nehwiya dostanî kî wan heye we ya xwe de xirbatî kî wan heye ewa we elîme bîhî û mêrik jî pê zane. Tamam. Ew ku wa te'lîq kiriye, fekezalike îza fealehu nasiyen ew mukrihen ew cahilen la yeqa'u telaqu fil azhar. Telaq weqa nabe. Yanî ev yê ku ji te te'lîqê bi wî ve zeliqandiye çawa te ji bîra bikira telaq waqi nedibûn ew jî ji bîra bike. Ew jî şertê ku en yubalî bi te'lîqîhî be. Tamam. Tamam ez. Ve illa ey ve in lem yubalî bi te'lîqî ke sultan, emîr, wezîr, Rews, reîs, ewa, ew kane yubalî bîhî, mubalatê dike, welem ye'lem bîhî, bi te'lîqê nizanibe, welem yeqsudu zewcu i'lamehu bîhî, mirî jî qesda ku wî pê bide zanînê nekir, kema fi rewda ve asliha, eslê rewdê de, feyeqa'u telaqu bi fi'lîhî qet'a, fi'la wî telaq çê radibe. Ve in ittefeqa fi ba'di suwerihi nisyanun ew nehwuhu, welew di hinkî ciya de jibîrkirin ya benzerê xete we ya îstikra çêbibe jî dîsa dere. Çima? Li'enne l-ğerede hîneizîn mucerredu te'lîqî bil-fi'lî. Çimkî vî mêrikê ku te'lîqa balamişî te'lîqa yê kiriye ew meriv vî însanê balayîcî ne dûr. Yanî jê re bibe jî dibe nebe jî dibe eleqedara xwe jê nake ji ku ne dibûne yê. لأن الغرض حينئذ مجرد التعليق بالفعل من غير أن ينضم إليه قصد المنع منه bê ku bê demkirinê bi bal vê telîqê ve qesda menekirina mêrik ji telîqê çimkî Nikare xezdayî bike, nikarî men'a ji telîqê, men'ayî bike ji vî tiştî yan nikare. Çimkî vî mervî ne di mûra wî de ye. Yan qesede li'lame bîhî. Yanî mana ku yundemme îleyhî qesdul men'î minhu bê qesd bike î'lama pê bêje ku wan tiştî ewa balanmişî bi kirina te ve kirî ya te ji hebe tu nekî. Tiştî wisa tune be. Welem ya'lem bitte'lîqi men yubalî bifi'lihi, Ew evê kuça mêrkê berê. Dostanî hebû, eqrebatî hebû, bi kirinê wî, bi te'lîqa wî re mubaletê dikir yanî önem didayê kê. Îca ew ya nizam be. Ne were? Welem ya'lem bitte'lîqi men yubalî bifi'lihi, feye'tî fîl-wuqû'i el-xilâfu. Di ku waqi' dibe nabe ew ê xîlafa berê tê de. Çimkî çima xîlafe ye? Mêrik. Xebera wî jê tune, nizane ku pê ve hatiye bağlanmışkirin. Erê. Ê ku nizame pê ve viyê jê re negotiye, aya viyê jê tune ye. Demek maneyê ev e kî ku tu hema vê fi'la ku hatiye bağlanmışkirinê pê ve fi'lê ji te çêbe, talaq jî çêdibe. Ez wina dîsa fe'in qesede el men'a minhu a ji wê de ji xêra xwe bêje. Binê divê kî a ji kêşê de ji te re bêjim. Min ğeyrî en yendamme îleyhi qasdul men'î minhu. Fe'in qasede el men'a minhu. Eger ku baliq qesda men'e qesda men'ekirina ji fê fi'lê bike, çawa qesda qesdayî men'e be, bi en qesede el i'lame fî. Qesda ku bayê min tişkê wiha bağlanmışê bi fi'la te ve kiriye neke. Tamam. Welem ya'lem bitte'lîqî men yubalî bi fi'lîhî. Ew evê ku bi fi'la wî ve hatiye bağlanmışkirinê haya wî jî ji vê te'lîqê tune ye. Çawa? Welem ya'lem bitte'lîqî men yubalî bi fi'lîhî. Ev ya nizane. Yanî jê re dibêje ema tam fehm nake viya. Na nizane haya wî jê tune. Dibe ku eger Ehmed ji malê derkeve here çarşiyê jina wî mêrî berdabe û Ehmed jî merivkî wisa ye ji kirinê ewkî wî re ji dostê hevdû ne naxwaze ku zirarkî bigihînê kê û haya Ehmed ji vî îşî tune ye û ev ya jî jêr xeber nedaye. Ê vê qesede, fein qesede men'a minhu bi en qesede l-i'lame bihi û hema welem. Welem ya'lem, nizane, haya wî jê tune ye. Halê nezaniyê de ye. Welem ya'lem bitte'lîqî men yubalî bifi'lî feyetî fil-wuqû'i el-xilaf. Weq'et dibe nave tê de îxtilaf heye. Kema efhemehu kelamur rewdetî ve asliha, kelamê rewdê û eslê rewdê jî wisa daye fêhmkirinê kî ku îxtilaf lî ye. Çawa îxtilaf lî ye? Enne qesdel men'i ve qesdul i'lami ve wadih in dellet qarînetun ala ennehu'l murad minhu ve illa fe qesdul i'lami e'am. Belê. Ev ya awayekê ku. Belê zora. فيقع الطلاق بالفعل قطعا وإن اتفق في بعض السور سوى منعه لأن الغرض حينئذ مجرد تعليق الفعل من غير قصد منع أو حس. بل فصل. من. قال ملك جو لزوجتي جنكي غرقو وأنت طالق جو وأشار بأصبعه بالدق هو إشارة وتبرداي أو دسته ددي أو إشارة كر. ده پیچیکا. یا أو ثلاث یا سه پرماخي خو. لم يقع عدد پرماخ طلاق وقع ناظر إلا بنية له إلا بنية عدد فراهبة عند قوله طالق ولا أخت كتب طالق وبيشيخ يك دو يا سي أو إشارة دك يعني بنية أبيا الجوري سايد بيشيك طلاق برداي ابن وسابة. يعني أبيا طلاق الصريحين أبيا طلاق كنايته حسابها. يعني كن طبي كنية كيف تنا بإشارة بيشيك أو يا نابس صحيح. نعم. ولا اعتبار بالإشارة هنا، اعتبار بشيء نيتنا. نعم. فإن قال مع ذلك القول والإشارة قال قلتنا أنت طالق وإشارة بفرماغا هكذا طلقت في أصبعين هكذا طلقت في أصبعين طلقتين وفي ثلاث ثلاث كما تطلق في أصبع طلقة أو أبك. فإن قال مع ذلك القول أنت طالقني هكذا أو قال هكذا طلقت في أصبعين طلقة دبيشكا دطلق بيشكا دا سي طلق وكي كنت بيشكا دا طلقتي أو هاتشكي ببيشة. فإن قال أردت بالإشارة في الصورة الثانية المقبوضتين أما قلت سودي أول. فإن قال مع ذلك القول هكذا طلقت في أصبعين طلقتين وفي ثلاث ثلاثا يد إيه ثلاثين ده أدرك يعني بيشكي وتحب ضايع برهتو يجي أيدي كريه. Yani ku va hatiye yekî hîsab kiriye a ayî jî yekî hîsab kiriye. Suddiqa biyemîn. Yanî ez olan pêçikê wî hinek vekirî bûne hinek girtî bûne. Îca ku dibê meqsûda min jê ev ê girtî bûne ne ê vekirî bûne a. Ne suya bidûne. Teyî qale eredtu bil-îşareti fi sureti saniyeti el-meqbûdeteyni. Surê sanî binêk pêşî got ku fein qale ma'a zalike hakeza tulliqti fi asba'eyni talqeteyn ve fi selasin selasen fi selasin surê sanî selasen. Ve got fein qale eredtu bil-îşareti fi sureti saniyeti ku selasen el-meqbûdeteyni. Yani ê girê min mesela a sê pêçika vekiriye du du jî girtiye. Doğru mu? Erê erê. Îca min îşaret qesda min ewanê girtî ne. Mene. Vê gavê ê girtî be do ye. Mene. Û pênc pêçî nîne ya. Mene. Wê gavê fela yeqa ve eksere min talqa ji dudiya berjontir nare çimkî dilê min qesda min ê girtî ye. Ê girtî do ne ê vekirî sê ne wisa ê girtî. Mene zon. Welew qale eger bêje ebdun lî zewcetî. Kolekî jinê xwe re got kitabê telaqê kola du ton. Belê belê. Kole jinê xwe re mezhebê Henîfî de telaq baliyê bi jinê ve mezhebê Şafî de telaq baliyê bi mêran ve. Belê. Yanî ku mêr hur be telaq sê ne. Ku mêr kole be telaq du don e. Belê zilam. Henîfî de eger jin cariye be telaq du don e. Eger jin hur be telaq sê ne, mêr kole be jî telaq sê. Tamam ezim. Îca li ser mezheba Apo Şafiî em ê xeber didin. Belê. Wekî tersa di xutba de ser mezhebê Henîfîya xeber didin. Bî tersa wan bi eksa wan re ser mezhebê Şafiîya em îca xeber didin. Em dibîn kî ve îza qale ve qale abdun li zewcetihi îza mate seyyidî fe ente taliqu talqeteyn. Ji ku talaqê ye. Tamam. Ve qale seyyiduhu lehu, Seyyidê Ebdê ji Ebdê re got ku, Îzâ mitte fe ente hurr. He? Erê. Îzâ mittu fe ente hurr. Tamam. Ez bimirim tu jî azad î. Tamam. Û fe û mir mêrik. Fe utiqa bîhî. Fe utiqa hate azakirin kole bîhî ê bî mewtî sewî. Tamam. Çawa? Ê ku tabî mirik bê ku ez bimirim tu hur bî, eger ev ya wesiyetekî ye, evê wesiyeta anêka jî sulusa mal e ku sulusa mal bi xwe nêviya heye tune ye. Ev jî gere bê değerlendirin. A bi ewa dibêje dibê kî îda fente feutiqe biyê bi mewdî seyîdî çawa utiqe bi en xerece min sulusî malî. Yanî sêleka malê wî ji viya re yeterlî hat û meşeyeka malê wî derxist wî azad kir. Min. Ê mêrik gotiye ku jina xwe re gotiye ku ez bimirim tu bi tu tu bi tu telaqa berdayî bî. Min. Wa yanî ku seyîdê me bimire tu bi tu telaqa berdayî bî. Wa mêrik mir. Min. Û mêrik jî got ku ez bimirim tu azad î. Erê. Ê bi çav bikin fela ase enna jinik La tuhremu aleyhi, Belê. Ser mêrik nabe heram. Belê. Çima? Çima? Ha. La tuhremu aleyhi, ser mêrik nabe heram. Dibî kî Bel lehu er-rec'etu. La tuhremu aleyhi, bel çimkî lehu er-ruc'etu fil iddeti. Mêrik kare hemen di idda de ye jinik. Jinik pêra wê gavê tê berdan ye. Erê. Bi mirina seyîdê. Mêrik kare vegere. Çimkî ku bû hu telaqî bûn sê. Ê ku bûn sê du telaqî çûne yek maye ê hê jinik di idda de hê mêrik nû miriye kare vegere. Lehu er-ruc'etu fil iddeti û ve tecdîdun ba'de înqidaiha qeble zewcî. Îca eger ku jinik ji idda derket, diyelim kî Seyîd mêr û mêrik bi jinik bi hemle bû û wî ji eynî wê gavê hemla xwe danî û ew eddê wê qediya. Û tu telaqê wê çûye. Ama ji bo ku Seyîd ewlî miriye telaqê mêrê bûye sê. Feqet edde qediye îndî jinik bûye bayîne. Yani telaqê bayîne îca wê gavê mêrik jê re heye ev ric'etû we tecdîdun tecdîda nîkaha xwe bike ba'de înqidaiya piştî ku iddê wê qediya be de tecdîdê bike qewle zewcî di berî ku jina xwe daşiqandî. Ah belê. Wesanî qewlê lê diya, Tehrumu jinik heram e lê, fela tehillu lehu illa ba'de zewcîn. Çimkî telaqê didûne ewilî telaq dere, paşê etiq çêdibe. Ê ku telaq çû paşê etiq be, telaq didû qediyan, ê ku wexta ku qediya be mêrik jinikê bîne gere jinik here mêrkî di bike hêdî. Illa ba'de zewcîn. Ve ma'lûmun enne talaqa wel itqe weqa'a ma'a, her du bi hev re çêbûne. Çimkî talaq jî bi aliyê bi mewta seyîdê ye û itqa ebdê jî bi aliyê bi mewta seyîdê ye. Ê seyîd miriye her du jî bi hev re çêbûne. Rast. Îca em ê kîca teqdîm bikin? Erê. Ku em itqê teqdîm bikin talaq dibe sê. Eger em mewtê teqdîm bikin talaq dibe ye ji xwe tedbîr. Belê zor. İşte dibê we malûm in enne talaqe wel itqe weqaa maa fel ewwelu ku itqe talaq e fel ewwelu xelebel itqe fekeennehu teqeddeme we sanî ekes. Yanî evê ewil ku ku itq ku ew ka talaqa Xelebel itqe ew berî itqê ye fekeennehu teqeddeme sankî berî wî bîye. Ama we sanî eks in. Sanî dibêje ew itq berî telaqê ye. Eger kî îca binê. Eger itq berê be, itq berê be telaq maye. Eger telaq berê be. Nemaye. Telaq nem. Itq şû nabe telaq nemaye. Belê zû. Belê, fe in lem yexruc el-ebdu min es-sulusi, kerem ke zulam dereng e. Bêdeqe, bêdeqe. Hema got ki, Welew qale ebdun li zewcetî îza mitta mate seyyidî ente hur, taliq, seyyidî îza mittu fe ente hur. Felasa ennehu la tehrumu got. Û ennehu la tehrumu bel lehu ruc'etu. Ya qewlê ewil e, qewlê sehef e ji xwe. Bel lehu ruc'etu fil iddeti we tecdîdu ba'de inqidaiha qeble zewcî we sanî tehrumu fela tehillu lehu ba'de zewcîn illa ba'de zewcîn we ma'lûme enne talaqa wel itqa yeqe'u ma'a fel ewelu. Ev ewel ku talaq e, ğelebel itqe. Ğelebel itqe. Ğalibiyetê itqê kiriye, e, fekeennehu teqeddeme, sanki ew pêş ket. Itqê ku daye pêşê ku itq berê be telaq bû sê. Westanî ekese telaqê daye pêşiyê, telaq çû paşê itqe wê gavê nagîne. Erê rast. Feîn lem yexrucil ebdu mine's-sulusî, eger sêyekê derneke, sêyeka malê wî diyelim kî fiyeta ebdê tune, beqiye riqu. Min. Koletî dimîne, beq ma zade eleyhî, eger ku değera ebdê zêdeyî sulusê be. We hurîmet eleyhî, jinik serê dibe heram, çima li'ennel muba'ade kel qinnî fî ededit telaqî. Min. Yanî ew evê ku nîvî hur be nîvî ebd be. Ev ya madame seyda madame eleyh ya ma zade eleyhî. He? Madame eleyhî ya ma zade eleyhî. Dibê kî feîn lem yexruc el ebdu mine sulusî dernekeve. Çawa? Beqiye riqun riqiyeta wî beqiye riqu ma zade eleyhî. Ew tiştê ku zêde li ser sulusê ye koletiya wî qismî dimîne. A dimîne. Belê û Yanî mesela em bibêjin ev ya bi sed kaadî dike malê mêrik sulusa wî 90 kaad e. Tamam. Bi qandî deh kaada koletiya wî ma ê koletiya wî ma telaqê wî didone ku dido bin çû. Çû hurimet aleyhî pîrek serê heram dibin. Belê. Çima lienne mubaade kelqinnî fî adedî telaqî. Belê. Welew nada îhda zewceteyhi. Qin qin çi bû? Qin yanî ê ku eslê xwe de kole ye. Ha tamam. Tamam. Welew nada îhda zewceteyhi. Seyda ez olam deqek. Deqek ez olam. Kerem ke ez olam. Çi bû? Panêre me got hinkî panêr bisîn. Kerem ke ez olam. Wela nada ihda zewceteyhî. Belê. Du jinên mêrgin gazî yekê kir. Tamam. Ve Eyşo feecabetul uxra Fato cewab da. Belê. Û feqale entê taliqûn. Jinê jî got tu berdayî bî. Tamam. Ve hewe yezinnuha el minadat. Ewî gazî Eyşo kiriye. Fato cewab da. Ew jî texmîn dike eva ku cewaba wî da Eyşo ye. Lem tutlaqil minadatu. Belê. Eva ku gazî wê kiriye nayê berdan. Belê. Çima? Lienneha a minadat lem tuxate bittelaqî. Belê. Eva ku cewab daye ew tê berdanê. Eva ku gazî kiriye nayê berdanê. Belê xwe. Tam rast. Ve zenne xete ve zenne. Xitabeha bîhî la yeqtedî wuqû'ehu aleyha. Xitabiha bî xitabiha bîhî xitaba jinikê bi telaqê la yeqtedî wuqû'ehu wuqû'a telaqê aleyha ser jinikê. Belê. Gazî Eyşo ke Fato cewab da divê tu berdayî bî. Ema ji wîştirê qey ku ji Fato re bê berdayî nayê berdanê. Ema ew tê berdanê ha. Ve tutellaqul mucîbetu fil asah. A ku cewab daye ew tê berdan. Belê. Çima? Lienneha xutibet bittelaqî. A ku hatiye xîtabkirinê bi telaqa Ew e. ava mucîbe ye. Belê. Ve sanî la tutellaqu. A mucîbe nayê berdan. Çima? Lienneha lem teqsud bittelaqî. Lienneha lem teqsud lem Na, tuqsad lienneha lem bittelaqî. tuqsad bittelaqî. Ew jinik natiye qesdkirinê bi telaqê û nehatiye. Belê. Ve qîle el wechanî fîl wuqûî batînen. Di esa di hindir de batînen. Yanî wê niyeta kê kiribe ew tê berdanê. Tê berdan nayê berdan. Wela xîlafe fîl wuqûî zahîren gotiye. Zahîren da çêdibe bi telaq heye. Belê. Ve ihtemel el îmamu nefyel xîlaf. Belê. Îmamê Heremeyn nefyel xîlaf fîl wuqûî zahîren gotiye telaq zahîren waqe nabe. Ve subûtî fî telaqil minadatî û di telaqê a ku hatiye gardîkirinê di telaqê wê de heye, sabit e, li'enneha el-meqsûdetu bit-telaqî a ku meqsûdê bi telaqê a minadat e. Yanî subûta telaqê wê dibêje? Ha? Çi telaqê wê dibêje? Çawa yanî min fehm nekira. Dibê kî Got, Ve ihtemel el-îmamu nefyel xîlaf. Gotiye xîlaf tê tune. Tune. Tamam. Fil wuquî zahiren, di wuqua zahiren de xîlaf tune ye. Tamam. Ha. Ve thubutuhu fi telaqil minadat. Di a ku hatiye gazîkirinê Ew ve subûtî eda bi ser ku va dikî ez vana ve subûtî eda bi ser ku va dikî. Îca. Subûtê, subûtê. Wehtemel el-îmamu nefyel xîlafî we ihtemel el-îmamu subûtehu fi telaqil minadatî. Fi telaqil minadat. Yanî dibê telaqê minadatê sabit e. He. Tamam. A ku ne minadat e telaqê tune ye. Yanî ew nake ber. He. Çima? Lienne el-meqsûdetu bil-minadat. Lienne el-meqsûdetu bil-minadatî be. Lienne el-meqsûdu bil-telaqî. Minadat meqsûdê bi telaqê. Ez olan. Ez olan. Etfa bi ser xîlafê va bike ca. Wehtemel el îmamu nefyel xîlafî wehtemel el îmamu nefye subûtihî fî telaqil minadatî. A. A etfa bi ser wê der va bike. Lienne el meqsûde bil telaqî. Lu etfa bi ser nefye va kir. Etfa bi ser nefyê va neke. Etfa bi ser nefyê va çi mane çênaba. Etfa bi ser ki va be? Etfa bi ser xîlafê va bike. Wehtemel el-îmamu nefye xîlafî we nefye subûtî fi telaqî. Tabî. Çima li ene meqsûd bi telaqî ew ew illetê wî wisa dixwaze ha illet wisa de nîşan. Wexta ku nefya subûtê telaqê bike. Nefî dike ku telaq sabit bibe. Wexta ku telaq sabit be nefya ku sabit bibe. Ku nefya sabit be gere ranebe. Telaq çênebe. Wa dibê cihê çima bê li'enne el-meqsûd bi telaqî. Hevdu nagire îbarê tiştê ku tu dibêjî. Nefyê subûtihî fî telaqil minalatî hu. Nebû, nebû, te nabû. Ê çawa çi deqek yanî dibêje. Belkî wehtemel el îmam û ewa îhtîmal dayê kî ku nefyel xilafî fî luquî zahîren, luqua zahîren da xilaf tune. Yanî ku telaqê wê diçe, telaqê wê diçe. Nefiye el-xilaf li xwe dayîne. Yani zahiren ku waqa dibe tê de xilaf tune. We subûtî we subûtehu we ihtemele subûtehu fi telaqil minadat. A ku gazî wê hatiye kirinê di wê ew îhtîmala ku ew hatibe berdanê. Çima? Lienne el-meqsûdetu bit-telaqî minadat a ku tê qeskinê bi telaqê minadat e. Yanî nav nine ye. Gavê kê kiribe ew e. Tamam tamam. Îca we meşe ala zalike el-Ğezalî cazîmen bî ewî jî qete kiriye gotiye ku çi ye? Gotiye minadat e. Wextê çû qewlê ewil jî divê minadat. Tamam bes ez ona. Welew alleqe îca bi ekli rumanet. Ew ayrı ye belê. Esabakumullahu hayren kesîra.